2022 сылга диэри республика 100 сыллаах үбүлүөйүн көрсө Ил Дархан Егор Борисов ыйааҕынан Саха сирин дьонун-сэргэтин ахсаанын 1 мөлүйүөн киһиэхэ диэри элбэтэр сорук турар. Салгыы Любовь Васильева. Саха Республикатын олохтооҕо элбиэхтээх. Бу улахан, норуокка сүҥкэн суолталаах соругу олохтуур, ситэриилээх былаас даҕаны, нэһилиэнньэ даҕаны бииргэ буолан үлэлиир бастакы былааҥҥа турар бырайыактара. 2016 сылга республикаҕа 959 875 киһи олорор. Ол эбэтэр 2022 сыллаахха диэри 4 тыһыынча саҥа киһи төрүүрэ уонна тас сиргэ көһөн барыы ахсаана аҕыйааһына ситиһиллиэхтээх. Бу демография үчүгэй көрдөрүбүлүн туох-туоһулуур иһигэр диэн эттэххэ, 30 улууска уонна бу Дьокуускай куоракка оҕо төрөөһүнэ өлүүттэн быдан оҕо төрөөһүн ахсаана өлүүттэн быдан элбэҕэ. Бу өлүү түөтэрэ улууска, республика түөтэрэ улууһугар кырдык улахан көрдөрүүлээх. Онон гражданскай туругу көрдөххө, 2015 сылга оҕо төрөөһүнэ 2014 сылтан аҕыйаабыт. Ол эрээри бүтэһик 2 сыл устата төрөөһүн көрдөрүүтэ өлүү ахсаанын 2 төгүл куоһарар. Бу демография туругун тутууга, тупсарыыга кэскил баарын бэлиэтэ. Өлөөн улууһугар оҕо төрөөһүнэ уонна нэһилиэнньэ биллиитэ эмиэ үчүгэй көрдөрүүлээх. Ол эрээри кэргэннии буолуу актатын ахсаана бүтэһик 3 сылга түһэн иһэр. Сүрүн төрүөттэр туохха сыталларый? Мин бэлиэтиэхпин баҕарабын кризис кэмэн бу улахан сабыдыал буолар. Бу тоҕуһун сыллар кэмнэригэр бэйэбит олохтоохпут нэһилиэнньэ бэйэбит оҕолорбут үлэлии кэлэннэри олохтоох нэһилиэнньэ иккардытыгар безбрачие диэн баар буолбута. Бу кыһалҕалары төрдүттэн суох гынарга хас биирдии ыал туруктаах олоххо бырааба сокуонунан мэктиэлэниэхтээх. Ол инниттэн Ил Түмэн иһинэн анал хамыыһыйа тэрилиннэ, дьиэ кэргэн туһунан сокуоҥҥа уларытыылары киллэриилэр дьүүллэһэллэр. Михаил Габышев алтыс оҕотун күүтэ сылдьар элбэх оҕолоох дьон кыһалҕатын илэ бэйэтинэн билэн, бу үлэҕэ бэйэ этиилэрин уонна сокуоҥҥа уларытыыларын туруорсар. Быйыл 5 оҕолоох ыалларга олорор условияларын тупсарыыга диэн субсидияҕа 300 мөлүйүөн солкуобай тыырыллыбыт. Онтон уочаракка турааччы ахсаана 1139 ыал. Депутат бу уочараты 3-4 сыл устата суох оҥорорго эбии үбүлээһини көрөн, уочараты үөскэтэр бары хааччахтааһыны суох гынарга этиини киллэрбит. Итиэннэ оҕо чэгиэн буоларын ситиһэргэ бырайыактаах. Биһи норуоппут кэскилиэн бу оҕолорбут, ол эбэтэр аан бастаан оҕолорбут доруобуйаларын көрүөхтээхпит. Инньэ гынан бу сылы туһанан биһиги бу 300-тэн тахха оскуолабытын барытын благоустрой гыныаххайын диэммин ыҥырыы этэбин. Элбэх оҕо төрүүрүн ситиһэргэ экономическай эрэ турукка тирэҕирбэккэ, оҕо төрүөҕүттэн ыал булуу суолтатын өйдүү, төрөппүт эппиэтинэстэрин билэ улаатара ситиһиллиэхтээх. Россия ийэлэрэ хамсааһын Саха сиринээҕи салаата үгүс туһалаах бырайыагы олохтоото. Чөл ийэ, чөл оҕо, кыыс оҕо күнүн олохтоон, билигин уол оҕо күнэ баар буоларын туруорсар. Итиэннэ юстиция кэмитиэтин сэргэ бэлэмнээбит төрөппүт эппиэтинэһин туһунан сокуон барыла номнуо Ил Түмэн көрүүтүгэр киирдэ. Быйылгы үөрэх дьылын биһиги эмиэ биир саҥа идеялаах, инициативалаах көрсүбүппүт. Ол курдук «Азбука семьи» уонна «Я будущий семьянин» диэн образовательнай программалары инициативаламмыт. Үөрэх министерствота маны ылынан, билигин пилотный проект быһыытынан бу программа Тааттаҕа, Чурапчыга, Сунтаарга үөрэх быһыытынан оҕолорго бэриллэ турар. Ити оҕолору кэлэр өттүгэр төрөппүт быһыытынан хайдах буолуохтаахтарыгар улахан көмө буолуоҕа дии саныыбыт. Соруктар уонна үлэлэр бу күҥҥэ итинниктэр, көҕүлээһиннэр олоххо киирэн саҕалаатылар. Онон аны 50 сылынан бу бырайыактар төһө оруннаахтарын, туһалаахтарын демография сыыппаралара кэпсиэ турдахтара. Любовь Васильева, Юрий Филиппов, Саха телевидениета, Дьокуускай.